bethuna. Hayi sana, what a mess, what a chaos kwelaa sapha yeenganzi ezithembu. Andazi noba ii-producers zithe jonga, sicela into enintsi, sicela nisinike idrama times chaos plus imess. Ngoba ngoku sibona usisi omdala seyikhomba abantu ngemimesi. What a mess, what a mess. Hayi sisi omdala awenza kakuhle. Andazi noba ndithi na uSinene ufuna laa V_I_P treatment that i-firstborn ziyifumanayo sometimes. Understand laa nto xa ungena endaweni mani, xa uba ungene usisi omdala, molo sisi, laa nto mani, uyabona ufuna indawo yakhe i-rightful place yakhe njengosisi omdala efemelini. But ke ngoku akayazi uba makayidimande kanjani. And ayikho lula, ayikho lula, you know. Andiyazi noba ndithi ii-producers bezizama uhighlighter ii-problems ezifeyiswa ngabantwana abazalelwe esithenjini sometimes, that ii-relationships zee-siblings abantwana besithembu ayikho hunky dory sana, ayikho smooth as butter all the time. Sometimes kunedrama times drama plus imess. Ayinothi kusoyiswa abantwana abazalwe ngumama notata omnye, ii-sibling relationships, ubone into yobana ha-a sana, ziyafayilisha. How much more ke ngoku xa nizalwe, yes, ngutata omnye but kunoomama abahlukeneyo. I think kwiikheyisi ezithembu the parents have to be extra intentional about making sure that i-bond iyabonda between aba bantwana. Understand that i-love iya-overflowa, i-respect sana between ezi siblings, yabo. With ii-different temperaments ke, because abantu bayohluka, so making sure that they're always on the same page, ironing out ii-differences in a positive way. Because idrama esiyibonileyo indenze ndazibuza into yobana do we, whether ungumntana okhulele esithembweni or not, do we put enough effort into ii-relationships nee-siblings zethu? Because sometimes i-relationship yethu nee-siblings zethu iyapopa when the parents are still alive. If one or both parents passes on, then ubona into yobana hayi sana, iyafayilisha i-relationship, inobuhamti-dhamti, and umama okanye utata ebeyi-glue, so ayizuphinde ikwazi uncibeka. So I don't know if we talk enough about how to nurture a relationship with ii-siblings zethu, how to bond man, especially xa sesibadala, you know, omnye nomnye sinee-lives zethu. But then how do we nurture this relationship with ii-siblings zethu, you know, to be there for one another, to love one another, to care for each other, to respect each other, knowing that we are all different. And mhlawumbi because uSine felt like akathandwa, so mhlawumbi indlela uAbongwe receives i-love language kaAbongwe ayifani nekaSine, ayifani nekaMpilo, ayifani nekaMpumelelo, ayifani nekaLwandle. So how do they then know ii-love languages zomnye nomnye and seek to love each other in a way that will be well received by omnye? You know what I mean? Do we do that? Do we sit down? Because emjolweni sana we will put all the effort, but with ii-siblings zethu, do we put enough effort into those relationships?